Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masana ano muli ndi ine Romeo Umali, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi wayamikira ntchito za Titukulane zomwe anati zasintha miyoyo ya Amalawi opitirira 600,000. Unduna wa zaumoyo wakonzeka kuphunzitsa komanso kulemba ntchito anamwino ndi azamba ambiri. Ndipo dipatimenti ya zanyengo yalosera kuti dzinja la ambali likhala ndi mphezi zochuluka zomwe zikudza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Mu nkhani yathu yoyamba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi wayamikira ntchito za Titukulane zomwe anati zasintha miyoyo ya Amalawi opitirira 600,000. Dr Usi walankhula izi pa mwambo wotseka ntchitoyi omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu lipoti la Olive Phiri. Polankhula pa mwambo otseka ntchito ya Titukulane yomwe inali ya zaka zisanu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi anati ntchitoyi yathandizira pa ndondomeko yothandizira dziko kukhala lopirira ku mavuto akudza kamba ka kusintha kwa nyengo komanso kusintha miyoyo ya Amalawi kudzera mu ulimi, malonda, kutukula luso la achinyamata komanso kadyedwe koyenera. A Usi anati ntchitoyi yaonetsa kuti ndi zotheka dziko kukhala lopirira ku mavuto akudza kamba ka kusintha kwa nyengo komanso lingathe kutukuka ngati anthu akuchilimika kuika zipangizo zawo pa ntchito zothandizira dziko kukhala lopirira. Malinga ndi a Usi, thandizo lomwe dziko limalandira kuchokera kwa abwenzi ake lingathe kubweretsa kusintha koyenera ngakhale likukumana ndi mavuto osiyanasiyana za kusintha kwa nyengo. Dr Usi anatsindika kuti kulinganiza ntchito ya Titukulane ndi masomphenya a dziko a Malawi 2063 kudzathandiza kuti zotsatira zake zikhale mpaka kale. M'mawu ake, mkulu wa bungwe la Care Malawi mdziko muno a Pamela Kuwali ayamikira bungwe la USAID kamba ka thandizo la ndalama lomwe anakhazikitsira ntchitoyi. A Kuwali ati iwo pamodzi ndi mabungwe omwe akhala akugwira nawo ntchito apitiriza kugwira ntchito pofuna kuthandiza Amalawi omwe akuvutika. Pali zambiri zimene tachita ndi anthu amenewa. Choyambirira taphunzitsa anthu amenewa kuti kodi ngozi zokugwa mwadzidzidzi zitachitika angapange bwanji kuti iwowo asakhuzidwe kwambiri. Mwachitsanzo, magulu amene timagwira nawo ntchito nthawi ya cyclone ija sanali okhuzidwa ngati magulu ena chifukwa choti iwowa tinali titaapasa kuthekera, tinathandiza kuti azale mitengo komanso akumbe maenje kuti kukabwera madzi ambiri asaononge zinthu zawo. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la USAID a Alexis Jones anati thandizo la ndalama lomwe anapereka mdziko muno layenda bwino. Ntchitoyi anayikhazikitsa m'maboma a Mangochi ndi Zomba pofuna kuonetsetsa kuti mabanja osowa akukhala ndi chakudya chokwanira. Ntchitoyi inalandira thandizo la ndalama zokwanira 75 million US dollars kuchokera ku USAID. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Dziko la Malawi lakumbukira tsiku la zinyalala la zinthu zogwiritsa ntchito magetsi, International E-Waste Day, pokhazikitsa ndondomeko ya momwe dziko lino lidzisamalira zinyalalazi, National E-Waste Management Policy. Poyankhula pa mwambo wokhazikitsa ndondomekoyi omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi atsindika kufunika kochitapo kanthu pakasamalidwe ka zinyalalazi. Mtolankhani wathu MacDonald Chiwayula anali nawo pa mwambowu ndipo wadza ndi lipoti. Pofuna kuthana ndi zinyalala zochokera ku zinthu zomwe zimagwiritsa ntchito magetsi, dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko ya mmene ngati dziko lidzisamalira zinyalalazi kuti zisachuluke mdziko muno, National E-Waste Management Policy. Ndondomekoyi ayikhazikitsa pa tsiku lokumbukira kusamalira kwa zinyalala za zinthu zogwiritsa ntchito magetsi lomwe pa dziko lonse limakumbukiridwa pa 14 October, koma kuno ku Malawi takumbukira tsikuli pa 3 December kamba kuti ndi tsiku lomwe ngati dziko limakhazikitsanso ndondomekoyi. Ndondomekoyi ikufuna kuthana ndi vuto lomwe likukulirakulira pa dziko lonse la kuchuluka kwa zinyalala za zinthu zogwiritsa ntchito magetsi. Polankhula pa mwambowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Bizwick Usi anati mwambowu songodziwitsa anthu zokhudza zinyalala koma kuchitapo kanthu pofuna kuteteza mibadwo ya mtsogolo kuti chilengedwe chisaonongeke ndi zinyalalazi. Dr Usi anati polingalira za zinyalalazi si nkhani ya chilengedwe chabe, komanso ni nkhani yokhudza thanzi komanso zachuma, kamba kuti ngati zinyalala za zinthu zogwiritsa ntchito magetsi sizingasamalidwe bwino, zimayambitsa matenda osiyanasiyana, komanso zikagwera m'madzi, madziwo amawonongeka. Dr Usi anatsindika kufunika kokonzanso zinthu zamagetsi kapena kuzigwiritsa ntchito mu njira zina pamene ntchito yake yatha, pofuna kuchepetsa kuchuluka kwa zinyalala za zinthu zogwiritsa ntchito magetsi kuti zisachuluke mchilengedwe. Usanayambe mwambowu, Dr Usi anayendera ndi kumva mmene mabungwe osiyanasiyana akuchitira pofuna kuthana ndi zinyalalazi. Macdonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Mmodzi mwa anthu olankhula pa nkhani za ndale, a Arthur Mkumbwa, ati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi ali ndi ufulu owuza anthu kuti akalembetse mkaundula wa voti kuti asasankhe utsogoleri omwe ulipo pano kuti ntchito zachitukuko zipitirire. A Mkumbwa ayankhula izi potsatira malipoti apamasamba a mchezo pamene anthu ena akudana ndi zomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akuwuza anthu. Musase Cheyo walemba ripoti. M'misonkhano yomwe akhala akuchititsa m'maboma osiyanasiyana, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi akhala akulimbikitsa anthu kuti akalembetse mkaundula wa voti kuti azasankhe utsogoleri omwe ulipo pano chifukwa cha ntchito zachitukuko zomwe zilipo. Morale sika aliyense mboma mutha kukubuduka kuvina zuwa lonse, koma ngati simunalembese, simukatani kodi? Simukavota. Chitukuko chikuchitika kuti chipitirire ndi voti yanuyo. Mulungu akudaliseni. Ndizabwera tizasangalale pano, tizauzane chilungamo kopita nduku. Boma ndi lomweli. Boma ndi chani? Boma ndi liti? Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri. Izi zakwiyitsa anthu ena andale omwe atengera nkhaniyi pa masamba a mchezo ponena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko anene mbali yawo pa ndale. Koma woyankhulapo pa nkhani za ndale a Arthur Mkumbwa ati zomwe anthu akunena nzosamveka kamba kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ali ndi ufulu kuwauza anthu zoona. Sikutanthauza kuti zipani zinazi nzosagwira ntchito, ayi, koma kuona chimene chingabwerese kutsogolo, tithandize pati, chifukwa ife tisabwererenso mbuyo. Ne Dr Makase Chakwera, tikati tionesese, ndi munthu wofatsa, ndi munthu wopanga zenizeni kuti izi Malawi mawa sazabwerera mbuyo. Pamene munthu akupanga recovery ya mavuto ena, sipakhala pa mtendere ayi, pamakhala kufuna kumvetsetsa kuti mawa tikupita apa. Nde iwowo kukhala ngati vice president wa dziko akuona zonsezi ndipo wafikapo kunena kuti boma limene lingatithandize ndi limeneli. Pakadali pano anthu ena auza atsogoleri a zipani za ndale kuti alimbikitse anthu awo kulembetsa mkaundula wa voti ngati akufuna chipambano. Musase Cheyo, MBC. Unduna wa zaumoyo wati ulemba ntchito anamwino ndi azamba ena ochuluka pompano kuti akagwire ntchito mzipatala za mdziko muno komanso zakunja. Nduna ya zaumoyo a Khumbize Kandodo Chiponda anena izi pa msonkhano woyamba wa anamwino ndi azamba omwe cholinga chake ndi kulimbikitsa kafukufuku wa za sayansi potukula ntchito ya zaumoyo mdziko muno. Tili ndi zambiri mu lipoti limene walemba ndi Yamikani Makanga. Polankhula pa msonkhanowu, nduna ya zaumoyo a Khumbize Kandodo Chiponda ati anamwino ndi azamba ndi ofunika kwambiri polimbana ndi matenda komanso mavuto okhudza zaumoyo. Achiponda ati pachifukwa ichi anamwino ndi azamba enanso ambiri alembedwa ntchito pompano kuti athandizire mzipatala zosiyanasiyana mdziko muno. Ndunayi yatinso zokambirana zili mkati kuti anamwino ndi azamba ayambe kupita ku maiko akunja kukagwira ntchito kapena kukaphunzira, zomwe iwo atinso zithandizira kutukula luso lawo ndiponso akafukufuku awo. Tinakambapo kuti tiwalimbikitse chifukwa kumalawi kuno tudziwa padakali ndithu manesi ndi anamwino azamba amene sidalembebe ntchito ngati boma. Tiyamike kwakukulu kwa president athu komanso kwa mapartner ngati a Global Fund amene anatithandizira munana pakatipa tinalembako ndithu kanambala kogwirika, koma tunena kuti ndithu mzipatala mwathumu sitidafike pa level yoti ayi, tsano manesi akwana, ayi. Mkulu wa bungwe loyang'anira anamwino ndi azamba la National Organization for Nurses, NONM, a Charles Simeza, anatsimikizira kuti Akhala akukambirananso zimene boma lakhala likukambirana ndi maboma ena, makampani ndi mabungwe ena akunja kwa dziko lino. A Simeza ati anamwino ndi azamba akhale ndi chiyembekezo kuti pompano ayamba kutumizidwa kunja ndi boma la Malawi kukagwira ntchito komanso kukaphunzira. Choyambirira, mwina tithokoze kuti chaka ichi chokha, Marichi ndi April, boma lalemba anamwino ambiri, kuphatikiza ena ogwira ntchito mchipatala, koma ambiri ndi anamwino. Tithokoze. Koma pakanali pano tikanali ndi ena amene boma likunena kuti akuyenera kukakhala ku post, ku health post. Nkhani yotumiza anamwino kunja imene tasangalala kuti imene tinayambira ifeyo ngati NONM mchaka cha 2022, panopa pali progress. Unduna uli ndi paper work now. Kwatsalira ifeyo a NONM kuti tiyang'ane kuti ndi mayiko atiwo kumene kungapite anthu awawo. Unduna wa zaumoyo wachenjeza anamwinowa kuti asamapite okha kunja kwa dziko lino kukagwira ntchito popanda ndondomeko zovomerezeka ndi boma, kamba kakuti izi zikumayika miyoyo yawo pa chiopsezo. Undunawo watinso ndondomeko zomwe boma likuyika ndi zovomerezeka, zomwenso zichititse kuti anamwinowa akapita kukagwira ntchito kunja kwa dziko lino, miyoyo yawo izikhala yotetezeka. Yamikani Makanga, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi wayamikira ntchito za Titukulane zomwe anati zasintha miyoyo ya Malawi opitirira 600,000. Unduna wa zaumoyo wakonzeka kuphunzitsa komanso kulemba ntchito anamwino ndi azamba ambiri. Ndipo department ya zanyengo yalosera kuti dzinja la ambali likhala ndi mphezi zochuluka zomwe zikudza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Popitirira ndi nkhanizi, yemwe akupikisana nawo pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo mdera la Mangochi Municipal pa chisankho cha chaka chamawa, Anusa Hussein, watsindika pempho lomwe adindo ambiri akupereka lomema anthu kuti alembetse mkaundula wa voti mwaunyinji mu gawo lachitatu la kalembera lomwe lili mkati pakadali pano. Iwo amalankhula izi pa senta ya khonsolo ya tawuni ya Mangochi komwe amakalembetsa mkaundula wa voti pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Owen Mavula ali ndi ripoti. Kuchokera pomwe gawo lachitatu la kalembera wa voti linayamba m'maboma 6 a mdziko muno masiku apitawa, mabungwe okhudzidwa pa ntchito za chisankho, atsogoleri a m'madera komanso zipani za ndale zosiyanasiyana akhala ali m'madera osiyanasiyana kulimbikitsa anthu omwe akwanitsa zaka zoponya voti kuti alembetse mkaundula wa voti pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Ndipo ku Mangochi, ena mwa omwe akutsindika nawo pa za pempho lomema anthu kulembetsa mkaundula wa voti ndi a Anusa Hassan, omwe akupikisana nawo pa mpando wa phungu wa ku nyumba ya malamulo mu constituency ya Mangochi Municipal. Iwowa, omwe akuyimira chipani cha Malawi Congress pa chisankhochi, alimbikitsa anthu okhala mderali kuti akhale ndi chidwi cholembetsa kamba kuti limeneli ndi gawo lofunikira kwambiri pa chisankho ngati munthu akufuna kudzatenga nawo mbali posankha mdindo wa kumtima kwake pa chisankho cha chaka chamawa. Mbirira ineyo ndaona kuti ndi nthawi yoti tionese chitsanzo chabwino kwa anthu, kuti nawo akaona kuti adindo nawonso ayamba kufika kolembesa, nawonso ndiye kuti athamanga kuzatani, kuzalembesa, kuti cholinga chakuti chaka chino kuchuluka anthu oti alembese kuti azaponye mavoti awo, azasankhe chisankho chawo moyenerera. Imodzi mwa mafumu akuluakulu m'boma la Mangochi yomwe ikugwirizana ndi mfundo yolimbikitsa anthu kuti alembetse mkaundulayu ndi Mfumu Mapira. Mfumuyi yati kumbali yawo mafumu akumemeza mafumu anzawo kuti alimbikitse anthu a mdera mwawo kutenga nawo mbali polembetsa mkaundula wa voti gawoli lisanafike kumapeto. Uthenga tikupereka ndithu ku mafumu athu, ma village, magrupu, ma sub TA, ndi cholinga chonena kuti madera athu amene tikukhalawa tiwauze anthu athu, kuwamema anthu kunena kuti nthawi inoyo, makamaka mu round yoyambirirayi imene abweresa anzathu a Electoral Commission, makamaka mu nyengo yolembesa, kuti anthu akuno amboma lino la Mangochi wina aliyense atenge nawo mbali kulembesa ndithu kalembera ameneyo. Bungwe la Malawi Electoral Commission likuchititsa gawo lachitatu la kalembera wa voti m'maboma a Mzimba, Lilongwe, Mangochi, Mwanza, Chikwawa komanso Nsanje. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Pamene aphungu aku Nyumba ya Malamulo akupitirira kukumana masanawa, nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda ikuyembekezeka kupereka mmene ndondomeko ya zachuma yayendera kuyambira mwezi wa April mpaka na September, komanso momwe ikuyembekezeka kuyendera mu theka lotsala la chaka. Eunice Ziovu akufotokoza. This afternoon from 2 p.m., the Minister of Finance will present the Pakadali pano, bungwe la akatswiri pa zachuma la ECAMA lati likukhulupirira kuti nduna ya zachuma yalingalira mfundo za ndondomeko ya IMF ya Extended Credit Facility mu ndondomeko yowunika momwe chuma chayendera mu gawo loyamba la chaka cha boma. Monga tikudziwa zokuti ndondomeko imeneyi inayikidwa kumayambiriro kwa chaka chino, koma apapa pakatipa tikudziwa zokuti pakhala pakuchitika zinthu zina ndi zina zimene mwina boma likamafika nthawi ngati ino limatha kuwunikirapo kuti izi tikuyenereka tichotse kapena tichepetse, koma mwina mbali iyi tionjezerepo ndalama mwina kuti zigwire ntchito. Tikaonetsetsa, pali zinthu zina zimene sitinachite bwino ngati dziko, makamaka kumbali ya ngongole zimene zachuluka, komanso mwina mmene boma limagwirira ntchito kumbali ya kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zina. Tikuyembekezera kuti mwina mu bajeti imeneyi mukhalabe kuchepetsachepetsa pena ndi pena, kulingalira ndi kuti dziko lino lili pa mgwirizano ndi IMF ija timaiti Extended Credit Facility, ndipo imeneyi imabweranso ndi zake zolinga zimene mwina boma limayenereka lichitepo. Ndiye ndondomeko imeneyi ikuyenerekanso itsatane ndi ndondomeko imene ya IMF kuti mwina ziwiri zitatu zikhale kuti zikulozera kupitirira kwa ndondomeko imene. Pamene nyengo ya mvula yayamba, nthambi yoona za nyengo ya Climate Change and Meteorological Services, MET, yalosera kuti mphezi zipitirira kuchuluka kamba ka mpweya wotentha omwe ukudza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Izi zadza pamene mphezi zapha anthu ochuluka komanso ziweto kuchokera pamene nyengo ya mvula ya mchaka cha 2024-2025 yayamba. Charles Pensulo walemba ripoti. Pakhala pali malipoti ochuluka a imfa zodza kamba ka mphenzi. Lachisanu lapitali, ophunzira anayi pa sukulu ya sekondale yoyendera ya Kaungwe CDSS kumponera mboma la Dowa anafa mphenzi itawawomba pomwe amachokera ku sukulu. Ndipo mmudzi wa Matimba kwa mfumu yayikulu Simphasi mboma la Mchinji, mphenzi inapha ng'ombe zokwana 34. Izi zadzetsa mantha pakati pa Amalawi omwe akuti mphenzi zikuchuluka masiku ano. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa nthambi yoona za nyengo Amos Ntonya wavomereza ponena kuti mu nyengo ya mvulayi izi zikuchulukiradi. Iye wati mphenzi zipitilira kuchuluka chifukwa cha kusintha kwa nyengo komwe kukubweretsa mpweya wotentha womwe umapangisa mphenzi. Antonya ati kuyambira chaka cha 2015 nyengo yakhala yotentha kwambiri, koma chaka chino nyengo yatentha kuposa zaka zonse, zomwe zikupangisa kuti mphenzi zidzichuluka chaka chino. Pa nkhani ya ziphaliwali, chifukwa cha global warming, mu October tinali ndi kutentha kwambiri, masiku otentha kwambiri, mchizungu timati heat wave. Ndiye kutentha uko ngakhale kunali kwa masiku, koma tikachiyang'ana chaka chonse, chaka chino cha 2024 chatengedwa kuti chaka chotentha kwambiri pa zaka zonse zimene nyengo yayezedwa pa dziko lapansi. Ndiye kutentha kumeneku kumakhala mu mlengalengamu, ndipo mvula ikamayamba mu masiku ake oyambirira imakumana ndi mlengalenga woti uli ndi ukusungira mphamvu kwambiri kudzera mukutentha kumeneku. Ndiye kuti mvula ija ikamagwa imakhala ngati kuti kutulusa ku zimphamvu zonse zimene zinasungidwazo. Nchifukwa chake tikuona masiku ano kumachuluka mphepo zamkuntho, komanso kukakhala ziphaliwali zikumachitika mowirikiza kwambiri. Pofuna kuziteteza ku mphenzi, nthambi ya MET ikupempha anthu mdziko muno kuti azitsatira malangizo opewera izi, monga kusabisala pansi pa mtengo mvula ikamagwa, komanso osayima pa chinthu chomwe ndi chachitali kuposa munthu yemwe wayima nachoyo, mwa zina. Izi zikudza pomwe nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA yalengeza kuti anthu 8 8 afa mphenzi itawawomba, pomwe ena 79 avulala kuchokera mwezi wa Okutobala chaka chino pomwe mvula inayamba. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi wayamikira ntchito za Titukulane zomwe anati zasintha miyoyo ya Malawi opitirira 600,000. Unduna wa zaumoyo wakonzeka kuphunzitsa komanso kulemba ntchito anamwino ndi azamba ambiri. Ndipo Department ya zanyengo yalosera kuti dzinja la ambali likhala ndi mphezi zochuluka zomwe zikudza chifukwa chakusintha kwa nyengo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Mwakoma nonse. All right, listen up. Colgate is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Ikhoza kusintha zinthu voti yanga. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission likudziwitsa anthu onse kuti gawo lachitatu la kalembera wa voti lichitika kuyambira pa 28 Novemba mpaka pa 11 Disemba 2024 m'maboma awa: chigawo chakumpoto, Mzimba; chigawo chapakati, Lilongwe ndi Lilongwe City; chigawo chakummwera, Mangochi, Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa ndi Nsanje. Malo olembetsera voti adzatsegula 8 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko madzulo, kuphatikizirapo Loweruka ndi la Mulungu, komanso adzakhala otsegula nthawi ya nkhomaliro. Kulembetsa mayina ndi kwa onse amene akwanitsa zaka zovotera 18 kapena kupyolera pamenepo, kapena amene adzakwanitse zaka 18 pofika tsiku loponya voti lomwe ndi 16 Septemba 2025. Anthuwa akhale kuti anabadwira kapena amakhala kapena kupanga bizinesi kapena kugwira ntchito ku dera limenelo. Popita kukalembetsa, chonde tengani umboni wakuti munalembetsa mkaundula wa unzika, monga chiphaso chanu cha unzika, ngakhale chimene masiku ake ogwira ntchito anadutsa, expire. Kwa amene munalembetsa unzika koma ziphaso zanu sizinatuluke, pitani ndi umboni umene anakupatsani oonetsa nambala yanu ya unzika, ndipo akakuthandizani kuti mulembetse mkaundula wa voti. Ngati umboni wa unzika watayika, kung'ambika, kusweka, kufufutika kapena kusowa, pitanibe kumalo olembetsera voti ndipo ogwira ntchito ku